Абайты Васойы хӕдзар-музейы уагъд цӕуы поэтикон марафон Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы сфӕлдыстады фӕрстыл. Мадзал ӕрӕмныхгонд ӕрцыд генийы райгуырды юбилеймӕ, кӕцы уӕрӕхӕй нысан кӕндзыстӕм ацаз. Поэтикон изӕры хайад райстой интеллигенци ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, музыканттӕ, республикӕйы скъолаты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. В нынешнем году на культурном календаре Осетии отмечается значимая дата 165-я годовщина со дня рождения Кустали Ивановича Хетагурова. Коста стал явлением, которое давно перешагнул границы Осетии, бескрайние просторы России. Его наследие известно в мировом масштабе. Мы тоже Дом музея Василия Лобаева приурочили вот к этой юбилейной, значит, дате поэтический марафон. Вот. Он стартует сегодня вечером поэзии. Кадджын уазджыты хсӕн уыд зонадон кусӕг ӕмӕ ахуыргонд Бигъуылаты Иринӕ дӕр. Уый у Хетӕгкаты Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл монографийы автор. Ам уӕрӕх ӕмӕ арф ӕвдыст ӕрцыдысты генийы цард ӕмӕ сфӕлдыстадӕй ныры онг ӕбӕрӕг факттӕ. Автор уазджытӕн лӕмбынӕг радзырдта чиныг ныффыссыны хъуыды йӕм куыд фӕзынд, уый. Фыццаг, зӕгъгӕ, мӕ хъуыдыйы нӕ уыд Къостайы чиныг ныффыссын, фӕлӕ рауад афтӕ, ӕмӕ Къоста мӕ царды уыд, мӕ чысылӕй фӕстӕмӕ банысан кодта автор. Чиныг ныффыссӕн мӕ хъуыдыйы ӕппындӕр нӕ уыд. Фӕлӕ Къостайы гыццылӕй фӕстӕмӕ июль дӕр мемӕ уыдис. Мӕ мӕм тыхджын интерес касти мӕ листӕн бафарстон. Мӕ бирӕ фарстон. Мӕ херын саламмӕ Зашы чиныг ныффыстон, уӕд мӕ дуне чингуытӕ фӕфарстон ӕз. Ирон зындгонд фыссӕджы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл дзургӕйӕ Бигъуылаты Иринӕ радзырдта йӕ мысинӕгтӕ, кӕцытӕ баст уыдысты сидзӕргӕсимӕ. Мӕ мад мын-иу арӕх зарыд Додой ӕмӕ сидзӕргӕс. Додой уӕд нӕма ӕмбӕрстон, фӕлӕ сидзӕргӕсы рӕнхъытӕ арф хъардтой мӕ зӕрдӕмӕ, банысан кодта уый. Тахты сывӕллӕттӕн иу тыхджын тӕригъӕд кодтон. Ерын аушы тӕригъӕджджинад мӕн тыхджын разыйӕн кодта. Ничуал хордтон. Мӕ хуыздӕр зӕрдӕ уыди. Афтӕ ахӕм тӕлмӕнтӕ домыл ныууагъта, зӕгъгӕ, мӕ дам ӕхсӕв дам рузынгмӕ бастӕ, мӕ дам кастӕ, мӕ дам хъуыды кодтон, асы мӕгуыр сывӕллӕттыл, мӕ дам мӕ сӕ сыгтӕй фӕкалдтон. Кӕронбӕттӕны ма Остъаты Мадинӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахӕм поэтикон изӕртӕ суыдзысты традицион. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ радон мадзал уагъд ӕрцӕудзӕн ног бынат Паддзахадон театры цур арт-кафейы. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон.